Nihin cu nunnak hmuitinh timi tlangtar hmang in thawngṭha kan i hrawm hna lai. A pakhatnak ah Pathian nih minung a kan ser hnawhchan cu sermi vialte zohkhenhtu le uktu ding caah a kan ser. A pahnihnak ah cun amah Pathian sunparnak petu ah a kan ser. Pathumnak ah cun thil ṭha tuah awkah ser ṭhanmi kan si tiah a kan chim i a palinak ah cun Khrih caah sermi kan si tiah a kan chimh. Pathian nih minung a kan ser tikah timhchih tein a kan sernak kong kha zahan zan ah zeimawzat kan hngalh i kan thei i tuchun ah cun cu tinhchih in sermi hna nih cun zei khi dah kan i tinh ve lai i zeidah kan tuah lai timi kha chim khawh kan i zuam lai. Pathian bia kan relṭi hna lai i ka hin kan vun langhter lai i chungkhar kan ṭhutnak cio te khan kan rak rel hna lai. Cun tuchun thawngṭha kan chimnak ah Bawipa min thangṭhat siseh kan ti tikah amen zong kha chungkhar in thangpi in nan rak pek cio lai. Pumhnak thangṭhatnak hmunpi ah Bawipa kan thangṭhat i sunparnak kan pek i amen kan ti kut kan benghmi bantuk hin in chungkhar zongah nupa farual lakah amen kan ti khawh kha a rak biapi ngai. Bawipa hmaika ah sunparnak kan pek kut kan bengh zong kha a rak biapi ngai i chungkhar ah Pathian kan biaknak ah kan i biataknak kha kan langhter ding a sawm kan duh hna. Bible chungkhar ah Bible aa chiahmi le aa ṭhutpimi kan um a si ahcun phungchimtu dal hnihnak relnak pakua in 11 tiang kan rel lai. Ka hin a rak kan kahpiak te lai i rel khawh kan zapi tein rel khawh kan i zuam hna lai. Dal hnihnak caang kua kan rel hna lai. Ka ngan taktak ko. Jerusalem khua i a rak ummi aho nak hmanh khan ka ngan deuh ko i ka fim ngaingai fawn. Ka duhmi paoh kha ka hmuh khawh. Nuamhnak kha zeihmanh ka tlolhmi a um lo. Thil ka tuahmi paoh nih khan thangṭhatnak an ka pek i cucu ka laksawng a si. Khi tikah ka tuahmi vialte kha ka zoh hna i ka tuahnak hna ah khan zeitluk in dah ka re a theih ti kha ka ruah tikah zeihmanh an rak si lo ti kha ka vun hngalh. A dang rel ka duhmi cu caang 24 in 26 tiang kha a si. Minung nih hin a ṭha bik a tuah khawhmi cu zeidah a si ti ahcun ei i din i a hmuhmi paoh kha i nuamhpi hi a si ko. Asinain mah zong hi Pathian kut in a rami a si kha ka hngalh. Zeicahtiah amah tel loin aho nih dah ei awk an hmuh khawh i aho nih dah nuamhnak an hmuh khawh? Pathian nih a lung a tongtu hna cu fimnak le hngalhnak le lawmhnak a pek hna. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible siang kan rak kai lio ah group in an rak kan ṭhutter i Bible sianginn nan kaimi nan i tinhmi chim cio u tiah an rak kan fial. Kan sayapa nih thazaang a kan pekmi cu tinhmi fel te ngeih khawh i zuam u. Zei thil nan tuahmi hmanh ah nan cacawnnak ah siseh, nan rianṭuannak ah siseh, nan khuakhannak ah hmailei ca khin tinhmi fel tein nan ngeih si ahcun cu nan i tinhmi nih cun thazaang an pek hna lai i cu nan i tinhmi nih cun lam an hruai hna lai a ti. Vun fianter ka duhmi cu tinhmi felte kan ngeih a si ahcun cu kan i tinhmi nih cun kan va phak hlan khi a kan hnuh lai i a kan hruai lai i thazaang a kan pek lai ti khi a si. Cu nih cun hlawhtlinnak zong a kan pek lai. Nihin ni ah mino hna cawnnak ah um liomi hna tinhmi felte ngei ding in thazaang pek kan duh hna. Nu le pa hna zong kan rianṭuannak ah maw, fale caah maw, zeidah kan tinhpiak hna, zeidah thla kan campiak hna, fel tein tinhmi ngei u sih law cu kan i tinhmi zohchih in thla kan cam, cu kan i tinhmi zohchih in kan kal si ahcun cu nih cun hlawhtlinnak a kan pek lai ti khan biahram vun domh ka duh. Apple kung khi kan phun tikah kan i tinhchih bikmi kan i ruahmi cu theipar ṭha a tlai te lai, tlai te seh ti khi si. Cu kan i tinhmi tlam a tlin khawh nakhnga dingah a theipar a zat hlan in ti kan toihpiak, non kan pek i kan i ruahchihmi ruangah khin lungsau tein rian kan ṭuan. Bawipa dawtmi hna, na nunnak nunnak hmuitinh zeidah a si? Nunnak hmuitinh na ngeihmi tlam a tlin khawh nakhnga dingah khin remh a haumi um men lai, chap a haumi um men lai. Apple kung cu a thei a tlai hlan ah ṭha seh ti kan duh tikah a romi hna a nge maw, a thurhnawmmi hna kan lakpiak, kan hlonhpiak i a thei ṭha tlai khawhnak ding ah khan kan bawmh bantuk in kan i tinhmi taktak te tlam a tlin khawh nakhnga ding ah a kan dawntu a ummi hna kha kan hloh a haumi um men lai, kan remh a haumi um men lai, zeidah kan chap a haumi um lai ti zong kha kan i ruahṭi hna lai. Minung hna nih kan nun chungah hin kan duh bik ciomi cu hlawhtlinnak, biadang in thluachuah hmuhnak a si. Hlawhtlinnak kan hmuh khawh nakhnga a phunphun in thazaang in rian kan ṭuan, kan thluak in khua kan ruah, fimnak kan cawn, training kan kai, kan tuah hrimhrim ding a si. A biapimi zong a si. A biapi bikmi tu cu Pathian he kan ṭuanṭi hi a biapi tuk ti chim ka duh. Zeicahtiah cun minung hna cu kan zinglung le kan zanlung aa lo lomi kan si. Atu nai ah kan fanu Zaza nih Pathian thangṭhatnak hla kan sakpiak bantukin nifate kan nunnak ah hin thil phun hnih in a um i ṭhatnak kan duh zongah hin kan tuah kho lo i sualnak tu khi kan tuah ko. Cucaah cun kan i tinhmi kan phak khawhnak ding ca kan ruah cu a biapi, kan i zuam cu a herh, sihmanhsehlaw Pathian he kan kalṭi le kan ṭuanṭi lo ahcun hlawhtlinnak kan hmu kho lai lo ti kha vun langhter ka duhmi a si. Reverend Peter Pengthang kha Khrihfabu nih thawngṭha chim kan rak fialmi ah a chimmi tampi lakah ka philh khawh lomi cu minung pakhat cio nih hin kan nunnak diary kan ṭial cio a ti. Zumtu hna nih siseh, zumlotu zong nih cucu kan tuah dihmi a si. Zingka in kan hun tho i kan phak bal rih lomi ni thar kan phak tikah kan nunnak nih a ton bal rih lomi nunnak diary catlap cu kan hun kau i cu catlap a tharmi kan hman bal rih lomi te ahcun kanmah tein kan diary cu kan ṭial. A ṭha kan tuahmi tampi um i a ṭha lomi tampi kan tuahmi a um. Cucaah cun kanmah tein kan ṭialmi kan diary kha kan rel ṭhan a hau tawn i kan zoh ṭhan a hau tawn. Na diary na ṭialmi kha nihin ni na dirhmun le na lungput te kha na diary na ṭialmi kha zoh ṭhan tuah law pehzul tein kal dingah khin na lung a tling hnga maw? Na hna a ngam hnga maw? Remh awk a um ṭheo lai tiah ka ruah. Chap awk a um ṭheo lai tiah ka ruah. Lamkaltu Paul nih cun Rom dal sarih chungah minung nunning kong tiah tlangtar hmang in a ṭial. Ṭhatnak kha tuah ka duh ko na tein a ti. Ka tuahmi tu cu ṭhatlonak kha a si ee, a ti. Ka lung chungin ṭhat duhnak tuah cu ka ngei ko, kaa timhmi si ko nain ka tuahmi tu cu ṭhatlonak kha a si ko, a ti. Nang le kei zong kan si ve ko lai. Mi vialte nih ṭhatnak tuah cu kan duh, sihmanhsehlaw kan tuahmi cu ṭhatlonak kha a rak si ko. Cucaah nunnak diary kan rel ṭhan a herh i kan ṭhan ning zong hi ṭhan ṭha in ma ka ṭhan, zeitindah ka ṭhan timi zong hi zoh ṭhan a herh. Bawipa dawtmi hna, na nunnak hmuitinh naa tinhmi te khi zeidah a si? Na nunnak caah hmuitinh ngeih hi a biapi ko. Cu nakin a biapi deuhmi tu cu Pathian nih minung a kan ser tikah hin zeidah tuah hna sehlaw zeitindah kal hna seh ti a kan timhmi hngalh khawh hi a biapi deuh. Cu Pathian tinhmi cu zumtu nang le kei nih cun a bia hmang in kan theih khawh caah mi van ṭha tuk kan si. Zahan zan zongah kan pastor pa hmangin Pathian nih a kan tinhpiakmi kong kha tampi kan theih cang. A tawinak in biafun ka duhmi ahcun Pathian nih minung a kan ser hnawhchan i aa ruahmi, aa tinhmi cu zeizong vialte hi amah in i thawk in zeizong vialte khi amah ah donghter ṭhan khi a duhmi a si. Minung nih kan nunnak ah hmuitinh kan ngeih ciomi, kan duh bikmi le kan ruah hmasa kan ruah bikmi cio cu a pakhatnak ah pawcawmnak le khuasaknak a si. Hi kong ah hin tinhmi zong kan ngei lai i hi kong ah hin kan lungre zong a thei lai. Cucu Satan zong nih a rak theih ve. Kan Pathian zong nih a theih. Cucaah cun pei Satan nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha ni 40 chung ramcar chungah a um tikah a voikhatnak i a tukforh hmasa bikmi cu a pawkhimnak caah maw a khuasaknak caah khan minung hmanthlak langhter in tukforhnak a ngeihmi cu a paw caah minung kan buai kha langhter in lung hi changreu ah canter law ei ko ngat tiah a tukforh hmasa bik kha. Minung hna kan nunnak cio zoh tikah nangmah keimah zong kan si ko. Kan ruah hmasa bikmi cu kan ei awk, kan din awk a si. Kan khuasaknak a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a mit in a hmuh i a nunnak nih a va ton vemi ahcun thawngṭha chim cuahmah lio ah Matthai dal ruknak kan rel ahcun zeizong vialte sertu nawlngeitu kha an lak ahcun aa chok i an lak ahcun a um i bia a ruah cuahmah lio ko hna ah minung tampi nih cun an pawcawmnak kong ah khan zeidah ka ei lai, zeidah kaa hruk lai tiah an rak buai tuk caah Jesuh Khrih cu a lung a tling lo a timi hna cu Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha an duhmi hna kha tuah u law cu hnu ah cun atu i nan buaipimi vialte zong kha chapchih nan si ko lai tiah a ti hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah minung hna nih kan i buaipi ngai ciomi cu lianhnganhnak a si, nawlngeihnak le rumnak a si. Cucu Satan zong nih a theih tuk. Kan Pathian zong nih a theih. Satan nih a theih tuk caah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a voihnihnak i a tukforhmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih cu vawlei cung hmun zakip kha a hmuhsak i a zohter i hi vialte hi keimah ta a si, rumnak hi, nawlngeihnak hi, vawlei cung nuamhnak vialte keimah ta a si, kan pek khawh a ti. Sihmanhsehlaw condition in a chimhmi cu na khuk i bil law ka bia hmasa a ti. Kan nunnak cio ah vun ruat hna hmanh usih law chawva kan duhnak ruangah maw, khuasak kan duhnak, kan khuasaknak kong kan ruahnak ah Pathian bia manh lo in caan kan ngeih, caan kan hman caan tampi um. Pathian ni te zong pumhnak ah kal kho lo in caan kan hmanmi tete um. Kan rian ruangah, kan rian ruangah kan ti i rian ṭuan kho lo in Pathian nih hin kan chia sual seh law zeitin kan ruah hnga? Bawipa dawtmi hna, hi kong hi kan chim tawn tikah kan ṭuan khawh lo caan um te lai dakaw ei ti hna kan ti tawn tik khin zawtfah i ihkhun cung ve i i tar hnu khi kan ruah tawn cu. Atu ah kan i ruah lo pi in biakinn phan lo in a thla kan um cang hi. Pumhruaitu nih a kan ti bang kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti hi kan hngalhter law kan lung a fim deuh lai a ti. Tutan i COVID-19 ruangah biakinn kan phak khawh lomi hna, kan i lenkai khawh lomi hna, Pathian thangṭhatnak zalong tein kan hman khawh lomi hna hi kan lungfimnak ah cang seh law nifa kan nunnak ah hin kan pawcawmnak ca kan ruahmi vialte hna maw zeidang thil kan ruahmi hna nak hin in Pathian nih zeidah a ka tinhpiak timi hi kan thinlung chung om seh law fim kan pe ko seh ti kha sawm kan duh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih chaw le va ah vawlei ngaihchia ah minung an buai tukmi cu a hmuh ṭhan tikah Matthai dal hleiruknak caang 20 le caang ruk ahcun hitihin a chim ṭhan. Mi nih vawlei pumpi hi a ningpi in co dih hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun a miak hnga maw? Miak hlah. A nunnak cu zeihmanh nih a caw ṭhan kho lo, a ti. Hi bantukin kan nunnak kan sunghnak ding le Pathian tel lo in san a tlaih lonak ding kong hi Bible ca kan hmuh lawng si loin thawngṭha an chim zong na theihmi tampi um cang lai, ca na relmi zong tampi um cang lai. Kei zong nih ka theih ka hngalhmi chungin ka nunnak ah hram fakpi in a tlami pakhat tein thazaang pek kan duh mi hna um. Cucu mingan Alexandra kong a si. Kan Pastor Van Hei Lian nih ṭhutpinak ah a rak chim bal. Ka thinlung a um ngai i zohte u a timi Alexander the Great Three Wishes timi a chim i cucu zohte u a ti i Google, Google ka vun kawl ka phone ah ka zoh i ka hmuh. A chimmi tein thazaang ka lak i ka rel i thazaang ka lak i nang zong ka chim lai i mino hna carel khomi hna nan phone ah maw nan computer ah maw Alexander the Great Three Wishes timi rak zoh law cu nih cun nun an cawnpiak ko lai. Zeidah a si ti ahcun Alexander the Great timi mingan Alexandra cu AD kum AD pahnih AD pathum hrawng ah hin vawleipi ah a min a thang taktakmi a si. Mino te a si. A min a thang taktak vawlei hi a hninh. Cu nih cun a nunnak ah a tonmi a chimmi cu voikhat cu a dam lo i a thih dengmang tikah a ralbawipa cu a auh i catlap i lak law ca ṭial tuah. Pakhatnak ah na ṭial dingmi cu ka thih tikah ka ruak kuang kha keimah ka dakṭha pawl my physician a ti ka dakṭha pawl lawng nih ka ruak kuang cu an i zonh lai e a ti. A pahnihnak ah ruakkuang zon in an kal tikah thlanmual phak hlan khi lamkalnak ah sui le ngun ka ngeihmi vialte kha nan phah dih lai e a ti. A pathumnak ah cun ruakkuang kha nan ka iter tikah ka orhlei kut zawn ah ka kehlei kut zawn ah khan a awng nan awnter lai i cu awng ah cun ka kut nan chuahter lai ka kehlei ka orhlei kut kha nan chuahter lai i cucun nan ka zonh lai a ti. Ralbawipa nih Bawipa ka lung a fiang lo a hun ti. Na fiang lai lo fiannak ka ṭial lai ka chim lai ṭial tuah. Ka ruak kuang cu keimah a ka zohkhenhtu sibawi te lawng nih an zonh lai tiah ka tinak cu minung kan nunnak hi si le ai le sibawi te kut cungah a um lo timi hi fianter ka duh caah ka langhter duhmi a si rak i fiang cio u tiah a ṭialmi khi a si. Cu hnu chun in kalnak ah sui le ngun vialte nan phah dih lai timi cu sullam ngei lomi taktak a si nain ka nun chung vialte ah sui le ngun vialte kaa chiahmi cu ka thih tikah kaa kalpi kho lo i ka ca sullam a ngeih lonak kha ka langhternak khi a si. Ruak kuang kalnak ding caah sui le ngun phah cu sullam a ngei lo sihmanhsehlaw ka zei kaa khonmi vialte ka rak i buaipimi vialte ka retheihnak vialte kha sullam a ngei lo e timi minung sining hmanthlak kha ka langhter e a ti. Ruak kuang ka orhlei kut nan chuahter lai ka kehlei kut nan chuahter lai timi cu ka nu nih a rak ka hrin lio ah khan ka kut lawng in ka rak chuak i kenmi ngei loin ka chuak i ka kal tik zongah zeihmanh kenmi ngei loin ka kut lawng in ka kal ṭhan. Minung hmanthlak a si e a ti. Cucu Bawipa dawtmi hna a fiang ngai ti um. Cucu kan ton cio dingmi khi a si caah kan pawcawmnak ca i kan buai tukmi, kan chawva ca kan buai tukmi vialte hi kan Pathian lung a tling lo i zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi hi hngalh hmasater a kan duh. Vawlei pumpi hmanh hi kan ngeih dih ko bu ah hin minung ca hin sa kan nunnak ca diremhnak a tlin lonak, santlai lo a sinak kha, amah tel loin santlai lo a sinak kha a kan cawnpiak. Pathian nih a thomhmi Solomon siangpahrang nih a nunnak ah hin tinhmi a ngei i cu tinhmi cu a tuah thluahmah i a phi chuak a result a va hmuh tikah zeitindah bia a khar i Pathian sunparnak a pek timi in kan bia kan fun hna lai. Siangpahrang cauk pakhatnak dal thumnak kan rel ahcun Pathian nih Solomon siangpahrang cu a thomh i fimnak le rumnak le upatnak a pek. Nangmah hlan ah nangmah bantuk hi ahohmanh an rak um bal lo i hmailei zongah khin ahohmanh an um fawn lai lo, a ti. Cu Pathian nih a thomhmi pa Solomon nih cun a nunnak ca tinhmi a ngei i tampi zong a tuah. Zahan zan kan theihmi ahcun pa 14 a tuah tiah kan thei i 14nak zong na tam ko lai, tampi a tuah lai. Sihmanhsehlaw cu nunnak hmuitinh a ngeihmi cu pakpalawng a si tiah Solomon siangpahrang nih a ṭial. Atu nai kan relmi phungchimtu dal hnihnak kan rel si ahcun kaa nuam tuah lai, lunglawm timi hi a sullam zeidah a si ka kawl tuah lai a ti. Sihmanhsehlaw a chungah a va lut deuh i nuamhnak cu zeidah a si timi a va kawl deuhdeuh, a va lut deuhdeuh. Doctorate a tuahmi hna nih, PhD a tuahmi hna nih thil pakhat te khi zeidah a si tiah a chung an va ver i an va khoih i a chungpi khi research an va tuah i zeidah si ti an kawl bantuk khin in nuamhnak timi ngai hi zeidah a si, lawmhnak timi ngai hi zeidah a si timi a kawl i a va kawl chin i a va pur chin lengmang tikah zeihmanh a si lo e tiah a ti. Nih hi hruh a si a ti. Ka pum cu zu in ka lawmhter lai i ka lungthin in fimnak cu ka kawl lai ka ti. Rian nganpipi ka lim hna, inn nganpipi ka sak hna, inn nganpi ka sak, tikulh ka ser, pangpar dum ka tuah, salnu salpa ka zuat dih hna, ralkap bu ka ser hna i rethei ngai in rian ka ṭuan e a ti. A vun pehmi cu ka ngan taktak ko i ka fim ngaingai fawn. Ka duhmi paoh kha ka hmuh khawh a ti. Nomnak ka timhmi le ka ruahmi hi ka tlolhmi a um lo e a ti. Sinain a bia vun pehmi cu ka tuahmi vialte kha ka zoh i mah tuahmi thil vialte ruangah zeitluk dah caan ka pek i ka re a theih i ka lungre a theih timi kha ka ruat ṭhan. Cu ka va ruah i a result ka hmuhmi cu mi vialte hi kan thi dih te lai. Keimah mifim Pathian thomhmi zong ka thi lai i ka salnu ka salpa zong he an thi lai i zeihmanh loin kan kir ve te ko lai timi kha a hmuh i cu kong cu a ṭial. Bawipa dawtmi hna, nunnak hmuitinh hi kan ngeih hrimhrim awk a si. Kan khuasaknak kong zong kan ruah a herh taktak. Nangmah nih na ruah lo aho nih dah a kan ruahpiak lai? Kan ruah a hau. Kan hlawhtlinnak ding zong hi kan ruah a hau. Sihmanhsehlaw Pathian tel loin kan nunnak kong hi kan kalpi i Pathian tel loin khua kan khan i Pathian nakin cu kan khuakhannak maw kan pawcawmnak kha biapi deuh ah kan chiah si ahcun lawmh lonak ngaihchiatnak tu kha kan ton lai timi chim ka duh i Solomon siangpahrang pi hmanh nih a tlinh lomi le pakpalawng a si e tiah bia kharmi kha thazaang pek kan duh. Solomon siangpahrang nih nunnak hmuitinh a rak ngeihmi rumnak le nuamhnak cu ka hmuh ko tiah a ruah. Rumnak, nuamhnak ka hmuh ko tiah a ruah. Amah hrimhrim nih ka duhmi paoh ka tlolh lo e a ti. Sihmanhsehlaw cu nuamhnak cu a tlolh lo. Sihmanhsehlaw cu nunnak ah cun nuamhnak le diremnak taktak cu ka hmu lo e a ti. Cu nuamhnak a tuahmi zeizongte a tuahmi cungah a hmuhmi cu nuamh hnangamnak tling ka hmu lo timi a hmuh i cu lengah cun cu vialte cu pakpalawng an si ko timi a hmuh. Sihmanhsehlaw cu pakpalawng a si ko timi cung a cung i a va hmuh chihmi ah a tuahmi thil vialte zeihmanh a si lo timi a hmuh lawng si loin cu a cungah cun zeizong vialte cungah nawl a ngeitu hi Pathian a si ko e ti kha a hmuh chih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Phungchimtu dal hnih caang 20 le caang li ah khan a hmuhnak kong cu hitin a ṭial. Zeizong vialte hi Pathian kut in a rami a si kha ka hngalh a ti. Kan Pathian min thangṭhat siseh, kut beng tuah hna usih kha. Innchungkhar ah thangpin kut beng tuah hna usih. Zahan zan ah Bawipa sunparnak kong pastor pa nih a kan cawnpiak. Bawipa sunparnak pek hi Pathian thawng in a si timi Pathian sunpar kan pek a si e ti cu. Solomon siangpahrang nih zeizong vialte hi Pathian kut in a rami a si ti Pathian kha sunparnak a pek a si. Na innchungkhar ah Pathian min ten kut na bengh kha Pathian sunpar na pek si cu. Amen na timi kha Pathian sunpar na pek si cu. Na fanu na fapa na ngakchia te kha nunnak in na cawnpiak a si cu. A pehmi cu zeicah tiah Pathian tel loin aho nih dah ei awk a hmu a ti. Minung nih kan i buaipi hmasa bikmi Satan zong nih a hmasa bik ah an chia tiah a ruah i Jesuh Khrih tiang kha tukforhnak a rak hmanmi minung nih kan i buaipi cemmi kha Pathian tel loin aho nih dah ei awk a hmuh e tiah Solomon nih ti. Amah tel loin aho nih dah ei awk a hmuh khawh i amah tel loin aho nih dah nuamhnak a hmuh khawh? Minung nih kan duhmi ei awk din awk le pawcawmnak kha Pathian tel loin aho nih dah a hmuh khawh i nuamhnak kan kawlmi vialte kha Pathian tel loin aho nih dah a hmuh khawh a ti. A bia funmi cu Pathian nih a lung a tongtu hna cu fimnak, hngalhnak le lawmhnak a pek hna ti. Solomon siangpahrang nih nunnak hmuitinh a tlamtlintertu cu kan Pathian a si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Solomon siangpahrang nih ka von nolh ṭhan ta lai. Minung nih hmuitinh kan ngeihmi, zeidah ka tuah lai kan timi, kan i timh cuahmahmi, kan ṭuan cuahmahmi tlamtlinnak le hlawhtlinnak le diremhnak a kan petu cu kan Pathian a si tiah a phuan i tette a khaan. Biadang in minung nih hin nunnak hmuitinh kan ngeihmi cungah Pathian kan hmuh khawh hi a biapi tuk. Hawi dawt nang nunnak hmuitinh na ngeihmi zeidah a si? Naa tinhmi cungah khin Pathian na hmu maw? Pathian hmuh chih loin naa tinhmi lawng kha na kalpi si ahcun nangmah kha rawhralnak ah aan hruai khawh, vansannak ah aan hruai khawh. Sihmanhsehlaw naa tinhmi cungah Pathian na hmuh chih a si ahcun Pathian nih an hruai lai i hlawhtlinnak na hmu lai i hnangamnak na hmu lai timi kha chim ka duhmi a si. Kan Pathian nih minung a kan ser i hitihin siseh ti a duhmi aa tinhmi cu zeizong vialte hi amah sinin a ra i amah kutchuak a si i zeizong vialte hi amah sinah donghter ṭhan hi Pathian nih a kan tinhpiakmi a si i cucu kan i tinhmi si ve sehlaw Pathian sunparnak ca a si lai i nangmah hlawhtlinnak ca a si lai i thluachuah hmuhnak ca a si lai ti kha tuchun caan ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi a si. A ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Kan zapi tein kan umnak hmun cio te khan kan chungkhar cio te khan in kan rak dir hna lai. Nangmah lawng in na ngaih zongah nangmah na umnak te khan rak dir ko. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Cu dih cun thluachuah kan pek lai i amen voi thum zong kha na umnak tein na rak chim ve ko lai. A cheukhat ca cu nan lung a leng men lai. A cheukhat cu nan chungkhar ah khan amen voi thum chungkhar in vun pek cu power um tuk lai e, ṭhawnnak um tuk lai e, thazaang a si ko lai ti kha sawm kan duh hna. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Lei le van siangpahrang minung hna na kan ser tikah timhchihmi na ngeihmi tampi a um. Cu timhchih na ngeihmi cu kan theih khawhnak hnga dingah na bia in na kan cawnpiak caah na min thangṭhat si ko seh. Tuchun tuni caan zongah minung hna nih kan khuasaknak caah tinhmi kan ngeih a herhnak kong, kan cacawnnak ah, kan pawcawmnak ah tinhmi kan ngeih hi a biapitnak kong kan chim i cu a pinlei ah khan zeizong vialte nawlngeitu Pathian na sinak kha kan hung langhter. Kan chim khawhmi pinlei ah a ngaitu dihlak thinlung ah nangmah kha an i hmuh khawh nakhnga rak i phuang ko tiah thla kan cam. Nihin chun Pathian thawngṭha aa hrawmṭimi hna VCBC chungtel dihlak cungah siseh, hmundang ka dang in thawngṭha a rak kan hrawmtu zumtu fanu fapa dihlak cungah a dong lomi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak, Thiang Thlarau umpinak, nun cawnpiaknak, lamhruainak cu atu in a zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen.